Er i fi gael beichiogrwydd yn agos at berffaith, fe ddaeth cymhlethdodau pan yn gen i'r mab, a gorfes i fynd i'r theatr i wenu fe. Ac o llwyth o bobl o'n amgylch i yn wneud gwaith gwych yn cynnwys bydraig oedd yn llwyddiannus neu'n aflwyddiannus i trio cadw fi'n dawel fy meddwl, ond bachgen a i fyth anghofio oedd y bachgen i fy llaw chwith a'i swyddogaeth oedd i roed tiwb lan yn llaw ond oedd e'n siarad Cymraeg ac oedd hynny'n golygu'r byd i fi achos o'n i yn teimlo'n hunan yn ymlacio fwy, o'n i'n teimlo'n hunan yn gallu mynegu'n hunan lot yn well iddo fe nag o'n i'r fydraig oedd yn gofyn cwestiynau ac yn annog fi i fod mor calm a phosib. Ond oedd y bachgen hyn ar fy llaw chwith i oedd yn digwydd bod yn siarad Cymraeg, oedd e wrth yn ochr i, a ni fel, paid am mynd, paid am gadael i, wi moyn siarad dy ti. Yn anffodus i fi, oedd shifft y doctoriad a phawb oedd yn y theatr yn dod i ben yn ystod y geni, a shifft o bobl newydd yn dod, a fi'n cofio'r bachgen hyn i fy llaw chwith yn ymddiheuro bod e'n gorfod gadael, ac o'n i'n torri'n halon, achos o'n i'n gallu ymlacio'n llwyr wrth siarad Cymraeg ag e.